Prezidente Partidu CNRT hateten, ho kalibre profisionál partidu nian halo konsulta massal, la'ós atu influensia komunidade tama partidu. Prezidente Partidu CNRT Kay Rala Xanana Gusmão hateten, ho konsulta massal ne'ebé kalibre profisionál partidu nian halo iha suku Oelok, la'ós atu influensia komunidade tama Partidu CNRT, tanba asuntu saúde responsabilidade no obrigadu governu, no mós atu halo tratamentu ba komunidade ne'ebé presiza. Xanana husu kalibre profisionál saúde partidu nian, ho talentu no matenek ne'ebé mak iha, la'ós ba sira-nia an rasik de'it, maibé matenek no talentu sira-ne'e fahe no haree mós ba ema seluk, hanesan liuhusi tratamentu saúde. Ne'e la'ós atu mai influensia imi dehan vota ne'e CNRT, ba tenke ba ho CNRT, lae. Sira mai atu kumpre partidu ninia obrigasaun. Obrigasaun la liu de'it husi Estadu, husi governu. Mas, kuandu tempu fó fatin, hanesan ohin, feriadu. Komu hasoru malu ho doutores, ho enfermeiru sira, ami bolu malu, ami dehan, ita bá leten ka lae? Prontu! Ida-ne'e maka ami prontu, ami mai tiha ne'e. Estadu, Estadu, governu, governu. Sira-ne'e la hamutuk, la'ós atu imi hotu bá vota CNRT, lae. Mas, kuandu iha loron, baileet, em vez de haree de'it uma laran, haree fali ba liur uitoan maluk sira ne'ebé iha terus laran karik, ida-ne'e maka sira mai hotu hodi tau matan to'ok. Ne'ebé, moras saida sira de'it, ko'alia ho sira. Ai-moruk la iha, depois sira sei lori mai. Ai-moruk iha kedas. Komunidade suku Oelok, Domingos da Costa, agradese tanba kalibre profisionál saúde partidu nian bele to'o iha sira-nia fatin hodi halo tratamentu ba sira. Ha'u hanoin ne'e, ami kontente, ami doutór sira mós mai iha ne'e. Iha mós hakarak kontente liután, beibeik tenke mai nafatin. Atu nune'e, hodi bele fase povu ne'ebé Oelok ne'e. Suku Oelok aldeia haat ne'ebé mak iha suku. Ha'u hanoin ne'e labele iha fatin de'it, mai liu ba suku hotu-hotu, atu nune'e bele hetan saúde mós, hanesan mós, sira ne'ebé na'in besik klinika, ou sira ne'ebé mak dook husi klinika, tenke hakbesik an ba, atu nune'e haree sira. Koordenadór Kalibre Profisionál Partidu CNRT, José dos Reis Mago, hateten, objetivu halo konsulta massal iha suku Oelok, tuir orientasaun prezidente partidu nian, ne'e duni kalibre profisionál saúde partidu mai halo konsulta ho médiku espesialista sira. Orientasaun husi maun boot ne'e, la'ós ohin de'it. Ami halo iha ne'ebá, iha momentu ne'ebá kedas maun boot husu atu membru kalibre profisionál saúde sira departamentu saúde sira hotu atu kontinua hala'o nafatin atividade sira-ne'e ba territóriu tomak. Maioria husi sira-ne'e, hetan husu atensaun, kuidadu saúde, husi ita-nia médiku espesialista sira. Iha médiku espesialista na'in hira kedas iha ne'e, hanesan, intensivista, médiku espesialista intensivista, médiku espesialista radiolojia, médiku espesialista neurolojia. Konsulta massal ne'ebé mak halo iha suku Oelok ba aldeia haat mak hanesan, aldeia Karaumate, Kulau Laletek, Maliboro, no aldeia Kuitutu, no komunidade ne'ebé mak mai halo konsulta besik 400. Lamberto da Silva, GMN.